דער הייליגער רבי משה'לע ראזוואדאווער האט פארציילט ער האט געזיצן ביים טיש פרשת שמות ביים הייליגן ישמח משה, און דער הייליגער ישמח משה האט נאך האט האט געשריגן ביים טיש האט ער געשריגן האט געשריגן אויף פרעה, פרעה האט געזאגט מי השם אשר אשמע בקולו, זאגט פרעה זאגט משה רבינו ווער מי הוי' אשר אשמע בקולו, האט דער ישמח משה געשריגן רשע מרושע דו, דו פרעגסט מי השם, וועט דיר ווייזן מי השם, דו פרעגסט ווער דער אייבערשטער איז, אוי וועט מען דיר ווייזן, אוי וועט מען דיר ווייזן, אויף וואס האט אויסגעזען ווי דא שטייט א רשע פרעה שטייט דא ביים טיש און מען מאכט אויף אים קולות, מען גייט אים צומאלן, מען גייט אים צומזיקן, דער אמת איז מען דארף וויסן אז שטייט אין בשם הקדוש אז די גאנצע תורה איז נצחיות פאר יעדן איד, פאר יעדן דור, די אלע אלע סדרות זענען אונז נוגע, און יעצט האט דער אייבערשטער אונז געוויזן אז די סדרות זענען נוגע ממש, דער אייבערשטער מאכט אשר שללתי מצרים, די גרעסטע טומאת מצרים, די גרעסטע טומאת מצרים וואס איז דא היינט אין די וועלט, די גרעסטע טומאת מצרים וואס איז דא אין די יונייטעד סטעיטס איז דארט אין קאליפארניע ווי ס'פלאקערט שוין איבער א וואך מכות מצרים, אפגעפלאקערט 150 ביליאן דאלער האט געהאלטן אייערנעכטן, כ'וועל נישט יעדן טאג הערן די נייעס, איך הער נאר ווען מענטשן שמועסן, אייערנעכטן האט געהאלטן ס'האט שוין אפגעפלאקערט די טייערסטע הייזער טייערסטע געגנטער דארט וואוינען די celebrities וועלכע זענען מטמא די וועלט מיט די אלע movies, זאג אלץ וואס הייסט די מלאך המוות מלאך המוות? ווייל ער לעבט פון די movies, זיין גאנצע כח הטומאה קומט פון די movies, זיי הייסט ער מלאך המוות. ס'איז נישט קיין פשוטע זאך, שמו גאר, די clips הייסן clips, לשון קליפות, און די movies הייסן movies, לשון מוות, לא עלינו, חיים ולא למוות. איז דארטן אין מאליבו און די אלע געגנטער ווי ס'פלאקערט שוין איבער א וואך, שוין באלד צוויי וואכן, ס'פלאקערט, ס'פלאקערט, א מין אש, די אייבערשטער געגעבן א מבול של אש, די אייבערשטער געשוואוירן, ער גייט נישט געבן קיין מבול של מים, וועט ער שוין נישט ברענגען אויף די וועלט, אבער א מבול של אש האט ער נישט געשוואוירן, נישט געשוואוירן קיין ברענגען מבול של אש, דער אייבערשטער האט געברענגט אויף די גרעסטע מקום טומאה דארט וואוינען די celebrities, זיי מאכן מאכן האליוואד, זיי פירן אן האליוואד, דאס איז אלעס אין קאליפארניע דארט, די טמא'סטע פלעצער זענען ממש שפרייטן טומאה אויף די גאנצע וועלט, כל מיני טומאות, ניאוף, פריצות, דור המבול, די אלע טומאות, מיט ליצנות, מיט כפירה, אלעס ליגט אין די movies. און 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 זיי פארדארבן די וועלט, זיי פארדארבן אפילו די גוי'אישע וועלט, און זיי פון די גרויסע ביליאנען וואס זיי מאכן פון דעם האבן זיי האבן זיך געבויט די ביליאן דאלערדיגע הייזער אין מאליבו איז יעדע הויז מינימום 20 30 40 50 מיליאן דאלער, און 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 ס'האט אפגעפלאקערט, דער אייבערשטער האט געשיקט א ווינט וואס מ'קען נישט קאנטראלן, זיי האבן zero control, zero control, מ'זעט אבער די כוחי ועוצם ידי. שטאט שטאט די אמת'ע נייעס איז אז זיי האבן zero control, זיי קענען נישט קאנטראלן גארנישט דעם פייער, האבן נישט קיין שום שליטה, געווענליך איז דא די פייער קענען זיי אביסל קאנטראלן, אבער עס איז zero control, אפס, גארנישט. ווייזן אויף די מעכטיגע העליקאפטער זיי האבן, זיי קענען שפריצן אויף, זיי קענען אראפשווימען אויפן lake אין א רגע זיך אנפילן מיט א טאנק מיט וואסער, אין א רגע שפריצן, מעכטיגע העליקאפטערס, ליצע ליצנות, האסט דאך נישט קיין טראפ קאנטראל, האסט דאך נישט קיין טראפ קאנטראל, דאס איז כוחות הטומאה, דאס דער אייבערשטער מאכט מיט זיי מכות מצרים, דאס איז נאר א התחלה פון די מכות. דער הייליגער ינוקא פון סטאלין האט געזאגט ביי די ערשטע וועלט מלחמה 100 יאר צוריק, 110 יאר צוריק, האט ער געזאגט אזוי, דאס איז א מלחמה, עס וועט נאך קומען נאך א צווייטע מלחמה, נאכדעם קומען א דריטע וועלט מלחמה, און די דריטע וועלט מלחמה וועט דויערן מינוטן. כ'וועל נישט דערשרעקן קיינעם, אבער ס'איז געדרוקט אין פרי ישעי' און יעדער קען עס זען, אידן אוודאי ניצול ווער ס'איז ערליך דער ווארט ניצול ווערן, ווער ס'איז ערליך דער ווארט ניצול ווערן. ר' לייב דיסקין האט געהאט א קבלה, ס'איז דא א קבלה פון ר' לייב דיסקין אין ירושלים, אידן האבן א קבלה פון ר' לייב דיסקין, איש מפי איש פון ווילנא גאון, ער האט געזאגט פאר משיח וועט קומען, ווער וועט ניצול ווערן פון חבלי משיח און גוג ומגוג, ווער ס'וועט זיך אפהאלטן, אפגעטיילט פון, עס וועט זיין נבדל פון קליפת הגוים, די גוי'אישע מענטשן זענען, מען כאפט נישט, מען קען, מען קיינעם נישט, גוי'אישע כלים, ווער ס'מוז עס האבן דארף האבן שטרענגע filters, ווער ס'מאכט שטארק דערפון, מאכט עס שטארק דערפון, מאכט עס שטארק דערפון, וואס איז אזוי שטארק דערפון? האלטן שבת מאכט נישט שטארק די ארבעט, מאכט שנעל די ארבעט, מען ארבעט נישט שבת, פאר 100 יאר צוריק געווען טויזנטער אידן מחלל שבת געווען, ס'איז צו א שווערע נסיון, מען קען נישט, מען קען נישט, מען קען נישט. קומען אידן האבן זיך מוסר נפש געווען נישט צו האלטן, איך מיין נישט צו גיין ארבעטן שבת, ס'איז געווען נאך דעמאלטס איז נאכנישט געווען די weekend, ס'איז געווען די weekend איז געווען נאר זונטאג, שבת האט מען געארבעט, דארף ארבעט זעקס טעג א וואך, אידן האבן זיך מוסר נפש געווען, זיי האבן צובראכן די קליפה, איך זעה שמואל בירנבוים זאגט אין א שמועס, ס'איז פשוט אזוי, די אידן וואס האבן געהאלטן שבת פאר 100 יאר צוריק מיט מסירות נפש האבן צובראכן די נסיון. מען ברעכט דורך א נסיון ברעכט זיך אזוי פלוצלינג פאר די אידן פאר אונזערע זיי זענען אנגעקומען דא פאר אונזערע זיי זענען אנגעקומען דא אין די אין די forties אין די ממש ממש פאר די אונזערע זיי זענען אנגעקומען אונזערע זיי זענען אנגעקומען דא תשי תשט תשח און די אלע פאר דעם האט זיך געבראכן די געזעץ און ס'האט זיך געטוישט אז זונטאג און מאנטאג זונטאג שבת דארף מען נישט ארבעטן. ס'געווען ממש א ישועה אז אונזער זיידע זאל שוין האבן זאל שוין נישט האבן די נסיון, די אידן האבן זיך מוסר נפש געווען, האבן צובראכן די קליפה פון חילול שבת פון אמעריקע. אזוי איז יעדע זאך, גמרות יוסף הצדיק האט זיך מתגבר געווען אויף די קליפה, אויף די נסיון פון די אשת פוטיפר, האט ער דורכגעבראכן אלע אידן אין מצרים זיך געקענט האלטן ערליך. אזוי איז מיט יעדע מענטש ביי זיך אויך, א מענטש מיינט אז ער שלאגט זיך מיט די יצר הרע אזוי לאנג, מען ווערט א מענטש כתחלי עד מתי, מען כאפט נישט אז מען צוברעכט די קליפה, מען צוברעכט מיט דעם די קליפה, ס'גייט זיך דורכברעכן, איין טאג איז דורך, דו ברעכסט עס פאר דיר, דו ברעכסט עס דורך פאר דיינע קינדער, אזוי איז יעדע זאך, איז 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 וואס זאל איך זאגן, איז דער אייבערשטער האט האט די יניקה פון סטאלין געזאגט אזוי, ס'איז געדרוקט אין פרי עץ אהרן, אז ביי די דריטע וועלט מלחמה וועט זיין סאך א גרעסערע מלחמה, פאר משיח וועט קומען, זיין די לעצטע וועלט מלחמה, ס'וועט נעמען מינוטן, און מצרים, China וועט געבן דעם ערשטן קלאפ, אזוי האט ער געזאגט ביי גאט'ס חנם דריטע וועלט מלחמה, China וועט געבן דעם ערשטן קלאפ, ניו יארק, פאריז, לאנדאן וועלן זיין פארברענט און חרוב גיין. ניו יארק, פאריז, לאנדאן, אזוי האט ער עס געדרוקט, דו קענסט קוקן ווער ס'האט מורא זאל זיך זאל ליינען קרישמע, ליינען קרישמע דארף מען נישט מורא האבן. ניו יארק מיינט ער לכאורה מאנהעטן, כ'גלייב נישט ער רעדט די גאנצע state ניו יארק, מ'זעט אזוי איז ניו יארק, פאריז, ניו יארק, פאריז, לאנדאן מיינט ער די הויפט שטעט פון די פון די פון די קליפות פון עשיו, מיינט עס מאנהעטן ווערט אנגערופן ניו יארק. ניו יארק וועט זיין ווי א פארברענטע וואלד, דאס איז די לשון דארטן, און אז איינער וועט וועלן וואוינען דארט וועט ער זיך בויען א אוהל, וועט ער נעמען א tent. איך וועל גיין camping אין מאנהעטן, אזוי זאגט ער, די לשון דארט. אסאך מאל שוין איבערגעקוקט דאס לשון, דאס איז הקודש פון א צדיק. און וויאזוי די וועלט דרייט זיך יעצט זעט מען אז China דער וואס רייצט זיך מיט דעם און מיט יענעם. China רייצט דעם רוסישן בער און דארף זיך האלטן די רעכטע האנט פארן שטן פאר קיין איד. האט רבי ישעי' לייב ליצקינד געזאגט פון גרא אז אז ווער ס'וועט זיין נבדל פון טומאת הגוי וועט ניצל ווערן פון גוג ומגוג. גוי מיינט גוי, די גוי'שע טומאות פון די גוי'שע כלים, טומאות פון די גוי'שע מוזיק, טומאות, ניין נבדל פונעם גוי, נבדל פונעם טומאת הגוי. איז וואס טוט דער, איז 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 האט ער געזאגט ניו יארק איז זיין ווי א פארברענטע וואלד, ווי איך וויפיל איך האב עס איבערגעטראכט, די לשון ס'איז שווער זיך מצייר צו זיין, כאטשיג אונז האמיר אמונת צדיקים, אז ניו יארק איז א מאנהעטן פארברענטע וואלד, ווי מאנהעטן פארברענטע וואלד, קוק אן מאנהעטן, מאנהעטן א פארברענטע וואלד, אבער מ'קוקט יעצט אן און מאליבו מיט די אלע געגנטער, טייערסטע געגנטער אין די וועלט, סאך טייערער ווי מאנהעטן, די טייערסטע הייזער אין די וועלט, טייערסטע געגנטער אין די וועלט, איז א פארברענטע וואלד, קוקט אן די בילדער, א פארברענטע וואלד, א פארברענטע וואלד, כפשוטו א פארברענטע וואלד, ס'איז נישט צו גלייבן. ער האט מיר געזאגט ער האט גערעדט מיט א איינער איז א mortgage broker, איינער איז א mortgage broker האט מיר געזאגט די וואך ער האט גערעדט מיט א באנק manager, א גרויסן באנק manager, ווען ער געווען עפעס א גרויסן באנק האט איהם די באנק manager געזאגט איך רעד אזוי צו דיר בשעת מיין הויז אין מאליבו פלאקערט יעצט אפ, א גאר א טייערע הויז ווייס איך דער. און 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 קען אז ס'דא וואוילע גוים אויך דארטן, נישט דא אפילו אידן וואס האבן דארט הייזער, אבער אבער די ס'איז א בחינה פון סדום, מ'שטייט ביי סדום, אברהם אבינו האט זיך געבעטן אפשר דא עפעס ערליכע די אייבערשטער זאגט איך זעה נישט, און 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 עס האט אפגעפלאקערט די גאנצע זאך, איז אזוי גייט אפפלאקערן, כל הרשעה כולה כעשן בעשן תכלה. חברישע קהילה כעשן בעשן תכלה, דאס איז שוין א סחורה, דאס איז נאר א סחורה די סחורה. ס'איז אינטערעסאנט די פרשת שמות, אפאר יארן צוריק איז אויך געווען א א פרשת שמות, א געוואלדיגע צונאמי אויך אויף זייער א זינדיגע פלאץ, א פארדארבענע פלאץ, כ'מיין אינדאנעזיע, געווען א פערטל מיליאן מענטשן זענען פארשוועמט געווארן א צונאמי אין מינוטן, אין סעקונדעס. איז אויך געווען דאכט זיך פרשת שמות, עס ווערט נתעורר די קריאה מעורר הזמן. איז אידן וועלן ניצל ווערן, אידן וועלן ניצל ווערן. איך בין נישט קיין חסיד פון הרב פינטו, אבער אבער הרב פינטו האט געזאגט אין קאליפארניע איז דא א clip דערפון, איך האב עס נישט געזען, א פוינט א recording פון ער האט געזאגט אין א האלב א דרייפערטל יאר צוריק אין קאליפארניע פאר די קאליפארניע אידן, האט דאך אידן ספרדישע אידן איבעראל. רב אסאלי האט אנגעזאגט פאר זיינע קינדער און אייניקלעך בצוואה זאלן גיין טוען מחזיר בתשובה זיין ספרדישע אידן, איך האב געזען א אינטערוויו ווי רבי דוד אבוחצירא זאגט עס. דוד אבוחצירא זאגט ווען איך בין געווען א בחור, איך בין געווען א בחור אין ישיבה. באבא סאלי האט געזאגט איך קען נישט צוקוקן, מ'האט גענומען דעם דעם ספרדישע אידן מ'האט זיי אויסגעשמד'ט, די ציונים האבן זיך גענומען אויף זיך א mission אז די ספרדישע אידן מוז מען שמד'ן, מוז מען שמד'ן. ווייל ווייל די השכלה האט שוין אפגעשמד'ט די אשכנזים, אונזערע אשכנזים האט מען אפגעשמד'ט שוין 90%, אונזערע זיידעס זענען געבליבן קוים קוים א פראצענט, א פראצענט, די השכלה האט 200 יאר און 250 יאר געשניטן, געשניטן, געשניטן ביז ס'איז געקומען די תוכחה אין אוישוויץ, האב איך געקומען האט פארברענט אלע אשכנזישע אידן נעבעך, רוב, כמעט אלע, און האב איך געהערט פון ר' מרדכי דוד כהן, כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, מרדכי דוד כהן האט געזאגט, ווען ס'איז ארויסגעקומען דער צאנזער, דער צאנזער רבי, רבי צאנז גריבוב. האט געמאכט א מכון יוחסין ווער ס'געדענקט פאר דרייסיג פערציג יאר צוריק אז יעדער קען נאכקוקן די יחוס ער געהאט קאמפיוטער מ'קען ווער ס'דארף א יחוס ער שאפט יחוס איז דעמאלטס מענטשן זענען געגאנגען און ער האט צוזאמגעשטעלט די יחוס האט זיך אויסגעשטעלט אז יעדער איינער האט ריזיגע יחוס יעדער האט א גאנצע פאק מיט צדיקים ווי מ'שטאמט איז ווי מענטשן האבן געטענה'ט ס'מוז זיין ליגנט ווי קען זיין יעדער שטאמט פון אזויפיל צדיקים? האט מען דעמאלט אים אזוי אויסגעפאלן געזאגט אמאל, און זאגט ער וואס איך האב געזאגט, ס'איז א פשוט'ע חשבון, אז איבערצולעבן, אונז אונז שטאמען אלע פון גרויסע צדיקים, ווייל ס'איז געווען אזעלכע נסיונות, ס'איז געווען די לעצטע חבלי משיח די לעצטע 150 יאר מזכיר ציוניזם, השכלה, רעפארם, בונדיזם, רוסלאנד, יעדער מיט זיינע כל מיני movement אוועק געריסן שטיקער פון אידישקייט. די ביסעלע זענען געבליבן און מיר זאלן מורא'דיגע זכות אבות, אונזערע זיידעס און עלטער זיידעס זענען געבליבן ערליך מסירות נפש נאך איבערגעבלעבט אוישוויץ אויך, האט מען געמוזט האבן ניסים 700 מאל, קודם צו בלייבן אידן, בלייבן ערליך אידן, איבערלעבן אוישוויץ, נאך אוישוויץ האט מען געדארפט נאך גרעסערע ניסים צו בלייבן ערליך, איז ווער ס'איז געבליבן מוז טאקע זיין אז געהאט זיידעס האבן געגאסן טרערן פאר אים, ממילא האבן אונז טרעפט יעדער איינער זיינע הייליגע זיידעס, זייער זייער א פשוט'ע חשבון. די אשכנזישע אידנטום האט שוין די רעפארם און השכלה אויסגעשמדט און מיט ציוניזם און קאמוניזם אויסגעשמדט פאר הונדערט צו 150 יאר און צו אשכנז די ספרדישע אידנטום האבן זיך געהאלטן מיט אמונה פשוטה מיט א מורא'דיגע שטארקייט האבן די ציונים זיך גענומען מיט א מורא'דיגע רציחה אויסשמדן ספרדישע אידן תימנ'ע אידן ממש מיט ממש ווי אין אוישוויץ מ'האט זיי אפגעשניטן די פאות אוועקגענומען פון די קינדער אוועקגעכאפט קינדער פון די עלטערן און מיט געמעסט די גרעסטע מאס רציחה און ממילא האט די באבא סאלי גענומען די קינדער און אייניקלעך זאגט איך בין הינען אזוי קאנטי איך בין אלט און איך האב נישט קיין כח, אבער עד און צו גייטס ארום און טוטס אויף פאר אידישקייט נעם רבי אלעזר אבוחצירא האט זיך באזעצט אין באר שבע יענע עק ארץ ישראל, עק פון ארץ ישראל, דארט ממש לעבן עזה, און רבי דוד אבוחצירא דעם אנדערן עק, איז ער וואוינט נאך היינט דארט אין נהריה, א שטיין נישט געווען, איך מיין ווען רבי דוד האט זיך באזעצט אין נהריה דאן ווייס איך נישט איז געווען אפילו צען שומר שבת אין נהריה, אין אלע עקן ארץ ישראל, אז די ספרדישע אידן זאלן האבן עפעס א עפעס, הרב פינטו'ס מאמע איז א טאכטער פון רבי מאיר אבוחצירא. איך האב געזען רבי דוד אבוחצירא זאגט אונז האבן זיך געבעטן ביים זיידן אונז לערנען מיר בחורים אונז לערנען אונז לערנען אין ישיבות אונז זענען ישיבה בחורים אונז זיצן און געלערנט און דעם גייען זיי מיטן קראכיטל אנדערש ווי זייער זיידעס רבי איש באבא סאלי ווייל זיי גייען זיי האבן געלערנט אין ליטווישע ישיבות האט ער געזאגט רבי דוד אבוחצירא האט געזאגט אונז האבן געזאגט פארן זיידן אז אונז זענען בחורים נישט ישיבה בחורים האט רבי באבא סאלי געזאגט שבת איז דא ישיבה ניין הייבט אן מיט שבתים מיט שבתים ארומפארן ממילא איז ער ביי הרב פינטו'ס מאמע איז א טאכטער פון באבע מאיר הרב פינטו זצ ל געווארן, כ'בין נישט געווען זיין חסיד און כ'האב נישט מיט אים קיין שייכות, נאר ס'איז אינטערעסאנטע זאך אז ער גייט ארום, ער האט געמאכט קהילת שובה ישראל, ווי ס'איז דא ספרדישע אידן וואס זיך פארוואלגערט האט ער געמאכט קהילות אין פלארידע, קאליפארניע, שובה ישראל, אין ארץ ישראל, אין אשדוד, פשוט שובה ישראל, אידן זאלן תשובה טון, מאכט זיך בשם שבת, איינמאל בין איך געווען ביי א בר מצוה געמאכט א אייניקל, איינער האט מיך געשלעפט. איינער געוואלט א נדבה פון אים, האט ער מיך געשלעפט זאל מיטקומען בר מצוה געמאכט א אייניקל. און די דאמט איז געווען עשרת ימי תשובה, עשרת ימי תשובה, סליחות טעג געווען, סוף פ' א', אלול פ' א', און דעמאלטס, דעמאלטס האט ער געזאגט, האט ער גערעדט, זאגט ס'קומט יום נורא, די עולם מיינט אז ס'איז שוין אריבער כבוד, שוין אריבער, שוין אריבער כבוד, מ'דארף שוין נישט אזוי איינרייסן, וויל איך זאגן אז די גמרא זאגט בששת מלחמות, ווייל בששת מלחמות קומט יעצט שמיטה, עס גייט די מלחמה, דאס יאר קומט גרויסע מלחמות, זאל נישט מיינען די וועלט איז פארגעבעך, טראכט צו מיר, איך בין נישט דא אויף נאכצוקוקן, אבער לאמיר זען וואס גייט זיין, ווען עס קומען איך נער, יענע וואך, יענע, יענע מאל ווינטער האט אויסגעבראכן, אוקריינע און רוסלאנד, דאס פלאקערט שוין אפאר יאר, און מ'האט געזאגט פון ארץ ישראל, זאל מען האבן דריי האלטן די רעכטע האנט, האט ער געזאגט אז די אידן אין קאליפארניע, קאליפארניע גייט האבן גרויסע שאדן, זיי האט ער געזאגט, עטס אידן עטס איז שאדן, עטס ערליכע אידן, אבער קאליפארניע גייט האבן גרויסע גרויסע געלט שאדנס, און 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 מען זעט וואס דער רבונו של עולם טוט, מען זעט דער רבונו של עולם טוט, אבער דער רבונו של עולם יעצט דארף מען שוין נישט גלייבן, פרעה האט אויך נישט געוואלט גלייבן, ביז ס'איז געקומען אזעלכע מכות האט ער שוין געגלייבט. Seeing is believing, דאס זאגט דאך די גוי, seeing is believing, האט פרעה שוין געגלייבט, seeing is believing. איז נישט קיין פשוטע זאך, ס'איז נישט קיין פשוטע זאך וואס דער רבונו של עולם ווייזט. ווייל די חברה זענען די רייכסטע און סיי תאוות עבודה זרה, זייער גוט, אבער ממילא זאגט אז די היינטיגע עבודה זרה איז די תאוות ממון. טייל מענטשן ווערן משוגע פאר געלט, מען מעג האבן געלט, אידן זאלן האבן געלט בריווח, אבער ממילא זאגט ער וויאזוי קען מען וויאזוי קען מען הרג'ענען, וואס הייסט מען גייט שחט'ן די יצר הרע פון די מלאך פון יצר הרע פון עבודה זרה, מען האט אים אויפגעטוישט זיין דזשאב, שטאט זאל זיין עבודה זרה איז דא געלט, געלט איז די היינטיגע געטשקע, אלע אידן זאלן האבן פרנסה בריווח, אבער זיי מאכן א געטשקע פון געלט. און צוויי טעג פאר דעם האבן זיי געזאגט דארטן אין די אין די movie celebrities מען זאל ארויסגעבן א movie ווער איז ארויס די בעסטע movie די movie א שכוח פאר דעם א שכוח שכוח פאר God thank you פאר God no godless דא פלאץ די געגנט האבן זיי געזאגט איז א godless פלאץ א גאטלאזע פלאץ דאס קאמוניסטן פלעגן עס אויך זאגן די עכטע כופרים זאגן ארויס כאילו דא נישט דא קיין גאט. אך אין אלקים שופטים נישט דא קיין גאט, אך עס איז דא קיין גאט, עס איז נישט דא קיין גאט, און נאכאמאל זאג איבער, אוי איז דא א גאט, יא יא שוין דא א גאט, אוי יעצט איז שוין דא א גאט, אלעס איז פארברענט, ס'איז דא א פארברענטע וואלד, יעצט איז שוין דא א גאט, פלוצלינג איז דא א גאט. און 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 דאס איז די מכות מצרים, דאס איז נאר א התחלה, די התחלה מיטאמאל האט די פאזע, דאס גייט זיין מכות מצרים, פאר די טומאת מצרים, וואס איז היינט מצרים, מצרים איז היינט Egypt, אויסגעשפילט אין לאנד, די היינטיגע מצרים איז די טומאה פון אמעריקע, טומאה פון האליוואוד, טומאה פון די וועלט וואס גייט פארברענט ווערן, האט ר' ישעי' דיסקין געהאט קיין מקובל פון גרא, ווער ס'האט נישט קיין שייכות מיט זייערע טומאות, ווער ס'וואטשט נישט קיין movies געמאכט פון האליוואוד, ווער ס'וויל נישט האבן קיין שייכות דערמיט, ווער האט דאך חלילה געהאט שייכות קען זיך תשובה טון, און ער קען זיך אפהאקן, האקט ער זיך אפ, האקט ער זיך אפ פון מלחמת גוג ומגוג.